күнүнэн эһиги парламент сонуннарын көрөҕүт. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр норуот депутата Андрей Находкин. Бастатан туран, бу ааспыт сылга ылыллыбыт тустаах сокуоҥҥа олоҕуран тыа хаһаайыстыбатыгар көрүллэр үп биллэ үрдээтэ. Субсидияҕа аһаҥа бэрээдэк олоххо киирдэ. Дьэ, бу туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ эрэ хайдах быһыылаахтык бу өйөбүл оҥоһулларый? Чааһынайдарга бу ыанар ынахтарыгар 1 миллиард 253 мөлүйүөн 104 тыһыынчаны бигэргэтэммит. Ол эбэтэр биир ыанар ынахха 35 тыһыынча холкуобай. Итини эмиэ барытын билэбит. Уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыба ол эбэтэр биһи СХПК-ларбытыгар, обслуживающай потребительскай кооперативтарбытыгар, бааһынай хаһаайыстыбаларга уонна ИП-ларга диэн биир литерэтигэр республикаттан бюджеттан биэһэн соккуобай. Онуттан бу заготовитель эбэн 60 соккуобайтан итэҕэ суох биир литрэ үүтү туттарыахтаахтар. Итиннэ барытыгар эмиэ расчетунан Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ түһэрбит расчетунан 2 миллиард 862 мөлүйүөн 500 тыһыынча. Саҥа механизмнарга дьэ араас санаалар бааллар. Күн бүгүҥҥэ дылы туппатах дьон баар, холобура тиккэтэх хаһаайыстыбалаах дьон чааһынай ыаллар. Холобура ити нолуокка иин хайдах кинилэр дьаһанан, отчуоттаан иин биэриэхтээхтэрий? Хаамай сүрүнэ диэн товарнай производствоҕа сыыйа-баайа иһин биир тахыахтаахпыт диэн. Олохтоох бородууксуйанан, ол эбэтэр этинэн-үүтүнэн бэйэбитин хааччынар усулуобуйаны оҥоруохтаахпыт диэн. Нолуок уонна страховка хайаан даҕаны бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар буоллахха төлөнүөхтээх диэн. Ол түмүгэр бу хайысха үлэлээбит дьоннор хаамай алын кээмэй пенсия буолбакка кэм страховкаларын пенсионнайдарын төлөөбүттэрин суотугар кэм орто пенсия таххалларын хааччыйыы диэн. Ити барыта туохтан ханна кыалларый? Ити барыта юридическэй сирэй буоллаххына, тэрээһиннээх буоллаххына ити барыта кыаллар. Уонна дьону үлэлэтии, үлэ миэстэтин таһаарыы диэн. Ол санааттан ити туох хаҕа механизм оҥоһулунна. Онтон чааһынайга чааһынайы олоччу туоратан кинини умнан быраан кэбиһии суох. Итиннэ буоллаҕына киниэхэ бу ынаҕыттан үүтү ыан бэйэтэ тутуннун, сиэтин диэн этин эмиэ бэйэтэ тутуннун хаһаайыстыба тэринэн бу этин үүтүн аһаатын диэн оттон киниэхэ өйөбүл курдук ити төбөтүгэр 35 тыһыынча бэриллэр малай ынарынаҕар диэн. Онтон Никитин бу механизм хайдах үлэлиэҕэй холобура? Оннук салгыы баран иһэбит дуу эбэтэр хайдах эрэ уларыйыылар киллэрэбит дуу? Саҥа туох хаҥа хаһан баа мөккүөрдээх буолар. Ол иһин буоллаҕына бу Ил Дархан бэйэтин этиитигэр этэн турар бу сыл аҥаара үлэлээн үлэлээтэҕинэ бу механизм үлэлээтэҕинэ ол кэнниттэн туох хайдах үлэлээн иһэрин уонна туох санаа баарын ырытан көрүөхпүт диэн. Ото ти хаччылара этабынан тиийэр да маннык хэттион бырыгын онтон отута тиийэр. Итиннэ аха ити итини быһаарым. Итини буоллаҕынаттан билигин сүрүн операторынан тыа хаһаайыстыбатын министерствота буолар. Билигин манна бу дааннайдары көрдөххө олунньуга уонна кулун тутарга бу үүт өттүгэр 1 миллиард 231 мөлүйүөн баран турар улуустарга. Уонна бу муус устарга эмиэ 200 мөлүйүөн заявкаланан сытар. Холобура ити этиллибит 2 миллиард 862-ттэн тени бырыһыанын таһааран көрүн. Уонна буоллаҕына бу төбөҕө буолла балачча кыра чааһынай өттүгэр итиннэ туох реестр нэһилиэктэргэ түһэн реестр оҥоһуллуута онтон төттөрү биһиэхэ бачча ыанар ынах баар диэн документ быһыытынан кэлиитэ онтон улуус тыа хаһаайыстыбатын управлениета министерствоны кытта итини барытын тэҥнээн көрүүтэ онтон улууһу кытта министерство илии баттаһан дьэ ол хачча барыт итиннэ бытаарыы баар биллэн турар ол да үрдүнэн холобура бу миллиард 253 мөлүйүөнтэн былааннаммыттан, сыллааҕы былаантан улуустарга тиийэн турар 437 мөлүйүөн, 438 мөлүйүөн курдук баран турар. Ол гынан баран улуустар билиҥҥитэ бу дьонноругар дьоҥҥо ити хаччыны үбү хаччыны тиэрдэ иликтэр. Тиэрдиэхтэрэ бу буквально бу муус устар икки саҥарыттан дьэ хамсааһыннар. Үп хачча хамсаан киирэн барыа. Сөпчө хаччыбытын ыллыбыт, онтон тугу гыныахтаахпыт? Биһи бу маны хаччыбытын дакаастыыбыт, отчуоттуубут, тугу гыныахтаахпыт? Итиннэ буоллаҕына, боломуочуйа улуустарга бэриллибитинэн, билигин улуустар бэйэлэрэ бэрээдэк оҥордулар. Чааһынай өттө саҥа механизм буоллай. Туохха расходтаабыт бу сэлээркэ буоллун, от тиэйтэриитэ буоллун, хотоҥҥут ремона буоллун, онтон да тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах ороскуоттар квитанцияларын бэйэҕит мунньан иһин диэн этиилэр бааллар. Страховка диэн. Бигэргэтэр курдук. Ол гынан баран оттон тыа хаһаайыстыбатын министерствота министр официально этэн турар дии. Отчет отчетна суох диэн. Итиннэ эти бар Отчетна суох диэн этиллэн турар. Ол гынан баран оттон мин көрөрбүнэн үп хаччы барыта иһин биир таах кумахха ууну куппут курдук барара хатаммат буолла. Туох барыта документнаах, отчуоттаах буолар онон тон мунньан иһэллэрэ туох куһааннаах буолуой. Холобура туохха ороскуоттаатын диэн ыйытыы киирдэҕинэ көрдөрөргө да үчүгэй. Итиннэ холобура Чурапчы улууһа үрдэ үчүгэй туох оҥорон турар бу проектный офис курдук уонна онно ити дьонноругар консультация биэрэллэр, көмөлөһөллөр, телефоҥҥа приложение оҥордулар уонна тугу ороскуоттаабыттарын хааскаҕа түһэрэн онно барытын программа мунньан иһэллэр. Ол атын улуустар итини эмиэ туһаныахтарын наадый. Ол оттон аныгы үйэҕэ олоробут, онон ити аныгы үйэ технологияларын ол туттуохха наада диэммин сүбэлиибин. Андрей Михайлович, оттон бу ааспыт пленарный мунньахха маны таһынан тыа хаһаайыстыбатыгар сайдыытыгар туһуламмыт сокуоҥҥа эмиэ уларытыылар киирдилэр. Манна дьэ эн туох санаалааххыный, туох уларытыылары киирдилэрий, хайдах дьаһанан дьэ иннигитин олоробутуй бытыа сиригэр? Тыа хаһаайыстыбатын туһунан сайдыытын туһунан сокуоҥҥа уларытыы киллэрдибит. Бэһис статьятыгар манна буоллаҕына били субъект бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар субъектар испииһэктэрэ бар. Ол испииһэккэ биһиги потребительскай кооперацияны, потреб обществолары, ити уруккунан ча боростуойду этэх холбос тэрилтэлэрин бу испииһэккэ киллэрэн биэрдибит. Эбии. Ол аата кинилэр билигин атын тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарын тэрилтэлэрин курдук государственнай өйөбүлүнэн туһаналлар диэн. Урукку өттүгэр была кинилэр бу чааһынай предпринимателлэр курдук бэйэлэрэ бэйэлэригэр тугунан дьарыктаналлара, атыылаһан баран атыылыыллара, оҥорон таһаараллара барыта кредитинэн, онтон бэйэлэрэ бэйэлэрэ сырыттахтара. Онтон билигин буоллаҕына ити өйөбүл государствоттан өйөбүл ылар тэрилтэлэр ахсааннара кинилэри киллэрэн биэрдибит. Иккиспит буоллаҕына бу эмиэ тугунан технический регламенынан бойня нөҥүө барыахтаах диэн барыта билигин тех регламент оннук ирдиир. Ону биһиги сылгы өттүгэр сылгыны барытын түмэн холобура убаһа буоллун, улахан сылгы буоллун бойняҕа сыһыыттан сылгылаан аҕалан барытын хаайан онно өлөрөр уустук буоллаайы. Төрүт дьарыктаахпыт, төрүт бэйэбит бу сылгыны өлөрөр үгэстээхпит. Ол ону бу сокуоҥҥа киллэрэн биэрдибит. Хака бэйэбит сокуоммутугар, хака иһэрин сокуонугар. Оччотугар буолла бу киһи бу сылгытын бэйэтэ сииригэр, дьиэ кэргэнэ туттарыгар, бу тэлгэһэтин иһигэр өлөрүөн сөп диэн көҥүл биэрдибит. Онтон өссө аһара барыахпытын баҕарабыт. Холобур, өрөспүүбүлүкэ иһигэр эргинэргэ, урбанарга көҥүллүүргэ ийэ. Ол гынан ити вопрос сүрдээх эмиэ уустук балай, икки өрүттээх. Уонна үһүс сокуоммут бу экология уонна сир сири дьаһайар сис комитет кытта Владимир Михайлович Прокопьевтыын киллэрдибит туох диэн сылгы мэччиэр хирэ диэн. Тоҕо этэгин билигин сир сокуонугар арааһынай уларыйыылар киирэ тураллар, уонна киириэхтэрэ даҕаны. Онон промышленность да киириэҕэ, атын даҕаны тутуулар ыытыллыахтара, тыабыт федеральнай, онтон да атын боппуруостар бааллар, уларыйыы тэлийии тахха турар. Онон биһиги холобура сылгыбыт аҥардас бу мэччирэҥ сиргэрэ сылдьыбакка, уопсайынан ханна бары киэҥник сылдьар буоллаайы. Ол ону хокуоҥҥа эмиэ хокуон иһигэр киллэрэн биэрдибит. Бу эн сылгын мин территорияба киирдэ уонна киэргин диэн, үүр диэн өйдөбүллэри үөскэппэт курдук гына биһиги эмиэ сокуонунан ону бигэргэттибит Саха сирин сокуонунан. Ол эбэтэр кини бэйэтэ сылгы бэйэтэ мэччиэр уонна сылдьар ыырдара диэн өйдөбүлү киллэрдибит. Соҕотуопка диибит, оҥорон таһаарыыны сайыннарабыт диибит, онтон дьэ бааһыналарбыт хайдахтарый? Элбэх кэккэ сиргэ быраҕыллан тураллар, бу маны сөргүтэбит туу, сайыннарабыт туу, хайдах үлэлиибитий? Ити мелиорация уонна сири оҥоруу боппуруоһа уопсайынан ким Айсен Сергеевич бу ыйаахтары эмиэ киирэн турар уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотын приоритетнай соруктары эмиэ киирэн турар. Онно биһиги ити боппуруоһу биһи сис кэмитиэппит эмиэ контроллуур. Бытааннык да буоллар иннин диэки хардылаан иһэбит. Билигин статистиканы дигинэн ылан көрдөххө, бу оһорбо бааһыналары, дулханан үүнбүт ходуһалары, быраҕыллан талаҕынан үүнэн хаалбыт оттуур ходуһалары уонна бааһыналары чөлүгэр түһэрии үлэтэ барар. Ыараханнык, бытааннык кээн баран иэн сыыйа-баайа кэҥээн иһэр. Уонна мин санаабар ити өттүгэр үлэ өссө күүскэ барыаҕа. Билиҥҥи проблемата туох өттүгэр сири оҥоруу, мелиорация өттүгэр үбүлээһини өссө эбэн биэриэххэ наада диэн. Итиннэ кэккэ этиилэр уонна көрүүлэр бааллар. Онтон биһиги мэччирэҥэ суох, эбэтэр оттуур ходуһата суох, эбэтэр эбии аһылыгы үүннэрэр бааһыната суох. Сүөһүбүт даҕаны, сылгыбыт тахсаанын элбэтэр кыахпыт суох буолла. Ону бары өйдүүбүт дьиҥинэн. Ол гынан баран ити урукку сопхуостар тигинээн таҥанаан олорбут, үлэлээбит кыахтарыгар билигин тиийэрбит ыраах буолла. Онтон маны таһынан дьэ эн бэйэн тус санаан хайдаҕый, тыа сирин хайдах сайыннарабытый, тыа хаһаайыстыбатын хайдах үрдүк көрдөрүүлэргэ таһаарабытый? Хас биирдии нэһилиэккэ оскуола баар, хас биирдии нэһилиэккэ оҕо саада баар, социальнай объектар барыта бааллар. Газификация барар, ититии ситимэ киирэр, суоллар оҥоһуллаллар. Онон олус тыа сирэ иһиннэ уонна бу тыа хаһаайыстыбатын эстибит, быстыбыт, олох ыстыбыт диэн этиигэ мин тус бэйэм сөбүлэспэппин. Үлэлиэххэ наада. Бу биһиги олорор кэммит, биһи бириэмэбит. Онон үлэлээтэхпитинэ, ылыстахпытына эрэ итиннэ туох эрэ иннин диэки хардыы барар. Уонна барар даҕаны. Олох туох да программата суох, туох да үбүлээһинэ суох, быар кустан баран олоруу олох суох диэн этиэххэ наада. Өйдөөн дьүүллээн үлэлээтэххэ, мин санаабар балаһыанньа сыыйа-баайа тупсан иһиэҕэ диэн. Андрей Михайлович, бириэмэ булаҥҥын биһиги биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккар махтанабыт. Санатабын, бүгүн биһиги норуот дьокутаата Андрей Находкинныын кэпсэттибит. Көрсүөххэ диэри.